into kokubana mandizowuthetha nelibandla nababantu abatsha. Wandinika umgomo othi, in the midst of calamity and confusion, Christ offers redemption. Ndiye ndavuma noxa bekunzima, because when I reflected back kwesami story ndathi nene, in the midst of calamity and in the midst of confusion, Christ offers redemption. Ndifunda incwadi ezimbini usasa nje. Ndifunda incwadi kaSamuel. Ndafunda nencwadi kaMareka, chapter 6 from verse 45 to verse 56. Kukhona amazwi endifuna nje ukuwachonga kwesi sifundo sisifundileyo, amazwi athethwa nguYesu athi uYesu, take courage, it is I, don't be afraid. As we come before God this afternoon, uThixo osiboleke this opportunity, the privilege and the joy of coming together in the house of God to witness His power and give glory to the act of His salvation. Udiboleka nje lamazwi abhalwe kule mvakelo engcwele ngokubhalwa nguMarku. Ndicela ke zeni ndikhaphe ngeli culo lifumaneka kula maculo esiXhosa. Iculo lika 229, Thandi womphefumlo wam mawundikhusele nam ukuze zakufika inzigo zam nokuthandabuza kwam, ndifihle mkhululu wam ndezidlule iingozi zam, wena uzukhokhela umphefumlo wam undamkele Nkosi yam. Nto yokugqibela kuyo yonke inceba yam yokususela isono, mthombo ophilisayo mawundihlambulule, nguwe lo mthombo wobomi, mandikhuselwe nguwe, mpompo zentliziyweni yam ndinyuselwe ezulwini. True.